Kuv thaij video koj. Koj tuaj txug twg lawm? Tuaj txug Chevrolet. Qhov no yog qhov thaum ub Nkauj Mom hab kuv hab peb tuaj nyob qhov no na, peb tuaj noj ib co rau qaub ntau ntau, peb nyob qhov no. 34 xyoo dhau mus na, yog xyoo 1990 na. 34 xyoo dhau lawm. Peb tuaj ua si, peb tuaj txug rau thaj no, peb noj mov tes peb noj zaub qaub na. Ces peb kuj mus dlaum lub pob zeb ntsag no thaij dlub hab. Thaum ub mas snow dlawb paug li. Ces peb kuj mus rau sab tid tuab si hab. 30 tawm xyoo na, qha li ntawd rau saum qhov dlawg saib.